Groupe de louanges. Yes. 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 Moi une minute. Hey, chama jugwimbe ya zambi. Oyi wani wantu ni bwanyimba wana zambi. Ngani lwanyi lwasangi bwanyimba ya zambi. Hey, walu zambi. Walu zambi. Walu zambi. Yambo wanye. Shabu. Yeah. Bon festival. Hallelujah. Zambi wa mojondi. Zambi ndinanga. Ema. Zambi wani ndinanga weyo. Zambi ndinanga. Hey. Zambi eshi sawe ndinanga weyo. Zambi ndinanga. Handi mutangilele luwenda ni boy ndinanga weyo. Migashi yosuri kumiyamu muganda wanza. Wagashalanu mugeshuma keshuadina. Kumei wosu akamba Zambi wantu babandri. Wagashala mugeshuma keshuadina. Muganda Zambi bafunda bamba nungu chishimbiwe. Nanga Zambi weba weba os. Ni muchi weba os. Wewa ni beje os. Weza Zambi wani dinage. Zambi wani dinage. Zambi wabana baeshi dinage. Zambi wa search wa Zambi dinage. Zambi wa kwimbani wa munda dinage. Zambi wa kwimbani wa munda. Bouge. Merci. Hey. Zambi wakatamba kunanga batu bosu bahabula ba. Wakabesha Yesu wenda mulelu mubulinu jamukana.
Omuntu Yesu wamwita bushaka fubya ndito. Igala ni moyi wa chendelela. Omuntu Yesu wamwita bushaka fubya ndito. Akata moyi wa chendelela. Na nguri bwanga bwa muri mwabyanse. Wa muri mwabyanse. Kwa bani yo. Wali basa. Yepo wakitipanda washinda menu. Washinda menu. Yepo ilandina. Eske uri mwa ile chance mulu tushile kana sana. Ile chance mulu. Bouge. Tu yepo. Yepo. Tato moyo wa chandele. Jene de bani tumbishe modulolut. Bantu banga te de bani kalolo. Bantu batumbishe de ne. Mrinda mkalanga musungiri Yesu. Kristo wako Nazareta. Tatu ningu tendekena. Tatu ningu sagidila. Mrindu kwa shomvita geni wakubang. Anga tabutumbi. Mrindu zangu nila madusungila. Chaza chachila chabukola chabusambi. Chikala ni bantu wa mrindu da Yesu. Amen. Amen. Tota luka shumurina da Yesu. Tota maboko na kongo na Yesu. Tudi tusengelela bana betu bons. Sengi na bande kobanso. Katena nutuhungila bakwaklame. Balba bantu bifonu kubalongasha. Tokolemba te pona kote ya po bato bangi kotangisa bango. Prends garde à ton pied lorsque tu entres dans la maison de Dieu. Approche-toi pour écouter approche-toi pour écouter plutôt que pour offrir le sacrifice des insensés, car ils ne savent pas ce qu'ils font. L'Éternel est dans son saint temple, que toute la terre fasse silence devant lui. Hawabwela nanu mwana nengeshi muntu mubi. Tango na kosala likambo ate pana mbuta muto lingomba tu pana nani o asali likambo mabe. Zubu wanzambi berima mujidila. Ndaku na nzambe babuli saka yango. We muvoni vesi webe keno kupermit wakubele muzubu wanzambi. Udi mutanchi mukasugula sombela hambele. Soki oyoki ete nzoto na yozo simba te kovanda na ndaku na nzambe na kimya moke osubi vanda kalibanda. Mugulu angadre. Udi anu mutanchi mwotoga mugulu wele. Kibede muhatusha. Mugulu ba ekelesi ne ba angadre. Bala tutame ne ba tuge ne ba hatuga. Bobo bari ba privilege. Babuela ba hatuga babanda. Dalmingu kumpala angadre na abuela ashala kubida angadre. Wana bambuta mutu nde bazobima bazoko kokota bangone bazosangisa batweta babima mokolo moyenga liboso yo motozo okengela lisusu ontangile mem handi bwela umumana patuko ngele dine uri hotoko bachini umumana mem hokalo mona patuko talaka ngai tango na koti asoki na bimi otu nanga zobima pona ni wikala mumwana handi bwela mem di shirilanza otala soki ngana koti na kobulisa kanzambe bene misambu pardon s'il vous plaît tout long la masangisha kanene lokuimba to kadumana ni ngomuteka ni dibabulo ngashamana fe ngita bini tiato mema wonse bimba ni misambu bashikishi kadimba lejene henkala ngenze chibile chiko we kuyimwimba mukachimwana mingu dalmingu na wimba to bayembi tosali liyangani boza koya te pona koyemba leo na baki na kote na 9h mais natali na biete ata tokomi na 11h bayemba kaka poso ki na bongisi molulu oye koyemba na poso te okoyemba lisusu te bwalu diberi dishe dikari dishika pona ngongombele lite ese silaki tuvoba benga ni munya ka utemi to amba di azam mitu abantu chirimetala tobweki ete moyi engala te to te ya mitwa bato eza na pio kanene no lomuka chimwali mingu to na poso boza koya te dedebi ezali malamu zambe to kwachisha zamba sunga biso longolola mudimu tobongisa mosala ni ulenduka okopengwa kuduke bomo kuyako na tuba wanju yeno ko epa olingi kokende wana tokotindo kende na nukuna tetu shala nuko biso totikala na ino awe pa na biso la porte est ouverte ekuke eza ya kofungwama Mudi satu mwatenya wetu utulitushikisha lele twalongo comment quelqu'un peut vivre une meilleure vie la vie comblée mokolo mwa misatu na lilakisi na biso toyekolaki ete boni moto kobika bomoi malamu akokoka vie comblée c'est la meilleure vie bomoi elamu bomoi ya kitoko vie sans tache bomoi ezanga litono vie sans erreur
Bomo ezanga mbeba. Vivre mené que d'Adam et Ève au paradis. Bomo o adape wa bazali kobika na paradiso. Halukucha bomodina et toi le colon dit dans un d'où vient le rêve dans notre travail de nos mains. Wana mokolo o ya mibale tolo bete mokolo minei to yeko lete mbeba ezo uta wapi na misana na biso ya maboko. Échec au douf mahenye. Kokakema ezo uta wapi. Toi le commandant démon il y profiter erreur ya bana baza. Tomona kete démon ezo yibela mbeba ya bana na Nzambe. Kidi londa bon commandant mokuteka échec kompala kwa ba. Yango nde zolanda pona kocha kokekama epai na batu. Toi le kolonga mudita. Mokolo mwa mitano toyokoli. Mais la récolte a fui au moment de la jouissance. Ngonga ya kozwa biloko ekei na tango ya kosepela. Malaba ngalukulonga sha. Lobi eleki papa ekotangisa. Père, enseigne-moi comment réussir dans mes activités. Papa, tangisa ngai lolenge kanya kolonga na makambo na ngai. Tatu ndonge sha, mushindu ni moko réussir mu vie wa mu activité ya. Tata la kisanga ndenge na kolonga na misala na ngai. Adi shato di longo di shala monje la kutu na badi mala to badi vuni ba kwamba bihita. Wana lite to kata kina mokuse po ya kolobezela ki ebele. La kulelo to di to mwana, tu n'es pas esclave, tu es fils. Tu es aussi héritier par la grâce de Dieu. Lelo tokomona ete ozali moumbu te kasi ozali mwana. Oza mosangoli na ngolu ya Nzambe. Amen. Amen. Batubadi la Galate chapitre 4 verset 7. Batanga bagalatia mokapona minei talatala na sambo. Oui. Lisons Galates chapitre 4 verset 7. Oui. Ainsi tu n'es plus esclave, mais fils. Oui. Et si tu es fils, Oui. tu es aussi héritier par la grâce de Dieu. Yango wana ozali lisusu moumbu te kasi okomi mwana. Bongo soki ozali mwana ya solo, Nzambe abombeli yo bomengo na ye. Nunguwe wako na muhika kabidi. Kajudi mwana mulela. Nebu ikala mwana mulela. Nungudi muhianyi bobolu bwa Nzambi. Amen. Bantu bonso batuta logashi. Batu nyonso babeta na Kwa bantu bonso badi bandonda. Kuto aisha merikiregi to ne malabo di sambo. Batu nyonso balandinga ute mokolo mwa misa tukinolobi ya poso. Biblia di wambane we ukwena muhika to. Buku na Nzambe lobike oza moumbu te. Kwena muhika to. Oza moumbu te. We udi mwana. Oza mwana. Biwi ikala mwana. Soki oza mwana. Udi muhianyi bwangasa wanzambi. Oza mosango lipona ngolu na Nzambe. Kwena muhika to udi mwana. Oza moumbu te oza mwana. Comme dit différence entre la muhika ni mwana. Ezali bokeseni epana moumbu na mwana. Kodi différence entre la muhika ni mwana. Bokeseni ezali katikati ya moumbu pe mwana. Bantu bonso kabena ni bana banzambi to. Bato banso bazaka kabana ya Nzambe te. Bantu bonso kudi bantu bofuka kudi Nzambi bikala bantu banzambi. Bato nyonso bakelama na Nzambe bazali bato ya Nzambe. Titira wa mwana udi habula. Wana kombo ya mwana eza mosika. Yesu Kristo udi wambela Nikodeme na. Yesu Kristo lobi na Nikodema boyi. Biwi kala kuyimuledi bo chaka bidi. Soki obota misika te. Kwena uhana bukela nga mwamudu. Okosangola bokonza lola te. Udi wambeni waka bonso baka to mwisha bukola bakula bana banzambi. Alobete apesa kina bayebaso bayambiye nguya kokoma bana na Nzambe. Waka boss bakamuita busha bukola bakula bana banzambi. Apesa kina bayebaso bandimeli ye nguya kokoma bana na Nzambe. Unola mwana wa Nzambi apartira walitabusha na Yesu. Okoye mwana Nzambe utana kondima na Yesu. Hadi muntu itabusha Yesu udo wangatashimisha badamidi. Tango motandimeli Yesu azibolimbisa masumu. Udo wakana Yesu mumuchima. Ayambi Yesu na motema. Muntu ebadi bambeni badi mumuesha statue wa Bwana wa Nzambi. Motoba kopese mokande bo mwana na Nzambe. Badi mumuesha statue wa Bwana wa Nzambi. Bakopese mokande mwana na Nzambe. Mumu di Biblia wambena. Denge komama boy. Nzambi kakatuho nyuma wabuhika. Zamba pese biso bolimo bohumbu. Wakatuho nyuma wabudishigaminye. Apesa mulima bonsomi. Nyuma du wamba munde mwetune. Molimo zolo bakati na biso. Aba pe. Aba tata. Uyumanyishanga ni nyuma yetune. Azotalisa milimo na biso yetu. Twetu tuli bana banzambi. Biso toza bana na Nzambe. La kukwena muhika to. Oza
mowumbu te wewe udi muhyani oza mosango yadi bambila bali bita busha Yesu wana bo bandimeli Yesu bali banga tamasha Yesu bakalhambiri ha o makila ma Yesu ena nzoto na bango wali Yesu wakata taba kuvusha bantu bana bazana bo Yesu nyoko make Yesu batubana na nzambe bo kwetela bantu nzambe kwetela nzambe chisamba chende yeya pona kozola nzambe ekolo na ye bo bikale ni bantu bo bikale ni bana bazambe bikala habula ba eza na batu bazobenga mabana nzambe bazana mokili bali Yesu amene kani chena bahabulo ba nugari ba mudul ba Yesu ebete bozaya mokili te bozali ya lola kani chena ngamene banu mushahabulo ba ebite longola bango na mokili ki pepla wazambe nyeya nde ekolo na nzambe ki ya wabana bazambe nyeya nde bana nzambe bango bali bele mene bile yosu ni zambe mwamba mukando wasana bakola bilaka nzambe lobi na buku bantu baja kalengela batu angala sika bantu bele banga tedi sanga batu bakozo esengo bantu bene mikanje yosu ni mwishe benediction yosu nyabubo batu mikanda pe mapambo na tei nyonso ya bango mwana wanzambe kwa mene rihane bintu atatu enda mwana nzambe kobeta kozwa biloko tata na ye udini droit aza na etinga ubintu bya papa we na biloko tata na ye muntu udi muntu wanzambe kele ni droit to moto aza moto nzambe aza na etinga te mwana udini droit mwana aza na etinga mwana udini droit mwana aza na etinga wakuhyana bintu bya papa wenda ya kosangola biloko tata na ye kiyedi mamene haukala mwana udi muhyani yango balobi ete soki oza mwana oza mosangoli shena man mihanyi mwene iselelani eshini mwakala ni mwene yuda mosangoli yango aza israel to akozala moyuda dingele lukongo ni muhanyi umwene iselelani mwene yuda dinga beche ni muhanyi mwene iselelani mwene yuda mosangoli yango moisraeli to azali moyuda amen amen batuki mbubo kuhyana to kuhyana feki oru mwanzambi jaman jazambi kuivira mwanzambi dolara nyazambi bulaba mwanzambi mai mwanzambi nyuma mwanzambi moyo wachendelela mwanzambi hawikala mwana wanzambi udidi nturoku bintu bibyos bato bayebi kosangola te olo ya nzambe jama ya nzambe molimo ya nzambe mai ya nzambe nyonso ya nzambe soko oza mwana nzambe okozwa yango nyonso meme la vie éternelle ata bomo ya seko udidi nturoku vie éternelle oza na esika na bomo ya walima seko udi mwana wanzambi oza mwana nzambe udi muledi bochakabidi obotami sika mwana wanzambi udi protege mwana nzambe abatelami mwana wanzambi udi protege mwana nzambe azobatelami mwana wanzambi kabene mwakumulenga chanza to bakoko simba mwana nzambi nzambe ni wameduolo chanza bakulenga iselelo lutumana kwanjika jisudani nzambe bi oyo yewa akosimba israeli atie mosapi na liso ya nzambe mwana wanzambi kabene babwele mulauweresira to mwana nzambe bakolakele lisuma ezo ete balu ni sous protection wanzambi aza na sako obatelama mwana nzambe wanzambi mwana nzambe muloshi mwensela bwa nzambe akoselelika balu mwana wa mulayi bwaza monela udi meso wanzambi matange o miso nzambe so etali wanzambi ede brake ku mwana wende ye miso nzambe etali na mwana mwana wanzambi zambi rusanga nende bikole mwana nzambe nzambe akosepene makasi kiudi nzambi mutangila deo nzambe yeye azotala kiudi representa wanzambi yeye azotalisa il est nzambe l'ambassadeur de Dieu sur la terre motinda ya nzambe na mokili hadiba mwana teba nzambi budi mwana mwanenda soki baluki nzambe bamoni mwana na ye we udi represente nzambi yo azotalisa nzambe bukola bwa nzambi budi monda mwe nguya nzambe eza butumbi kati bwa na nzambi budi mweneka kudi we kembo na nzambe bali ba mwena nzambi muwewa akomona nzambe na yo ndingakolanga mene bali mwena nzambi muwewa nalobi ete bakomona nzambe na yo eske nunu ngumvanyi bali bangumva eske okutomboka bali bumva bali bangumva mangani bele chaza muholo banani bazoyoka ngai bali bangumva o bazoyoka ngai bali kaba ibumva mbanganyi banani bazoyoka te bali bukaka mbele chaza muholo bali kaba ibumva mbanganyi banani bazoyoka te bali kaba ibumva mbanganyi banani bazoyoka papa malamu te yinga meni kwenda muhika to uri mwana nabi oza mohumbu te oza mwana mudikili mudi Paul wakoleni bele ngalatia ndenge polo alobi na bagalati ngalatia peyi wa bisambe bya bende galatiya engumba ya mboka bantu abakava mu kimuno kya Aburahamu bato bazali na loketo bantu abambehete evanjila wa nzambi bato bazwi sango malamu ya nzambe lomulimpa lwa nzambi womudulu sango malamu ya nzambe alo lombula luheshe Yesu bapesi yesu kwa Yesu kumanyisha ibantu yesu yebisa Paul wakenda ne evanjila polo atamwi na sango malamu evanjila mukono wa nzambi sango malamu mbuye na olwandu mutu witabusha babuke pa motondi bantu abakungono wa Yesu bato bayoka sango yesu akitabusha Yesu andima yesu kama iba mumona bamona ye kama iba mumanya ayeba ye kama mufele mukana mwa Paul ayoki na monoko ya polo Paul ekava muso mbali Yesu polo afanda na yesu kava te mumanya Yesu ayeba yesu kadudi te wa mbana alobi zambi wakabula mwana wenda munda mwana nzambe afungola mwana ne kati na ngai lomulimpa nudi noambila sango malamu nazo te kala lelundonga shakudu muntu moto atangisi nga shala te mudila mukalasa nazwiongo na klasi te kadi bakanu papare revelation bapesanga na emoni kiye kwanga te evanjila yazwi sango udi malamu wambile bene lomu nudi mukola mwa nzambi kuluhandu kudi muntu witabusha alobi na balomo ezali nguya mpe lobiko epai na moto akoki kibuya kwanga te evanjila yazwi sango malamu kubwela nenda mukalasi akoti na galati mube ngalatia Na Galati. kiya visha bena ngalati atei bena bagalati ngalati akuta jedidi
kaza ayokisango malamu Paul du ambana Paul alobi udu ambile benangale tiena abina bagaliti kana na bahikato waba umbute kana na bahikato koza ba umbute badi bamba waba olobo babisamba byabe batabiyotanga badi bamba waba zote kama vo benisele ba israelite chibi beta ba yesu bandimi yesu udu ba bilene ebisiba kana na bahikato waba umbute udu bana bozaba hadu kalabana sebo wabana udu muhyani bozo sango hokala mwana Sokoza mwana. udu hyana Ozo sango. udu ni duruwa Wana ntinga. udu ni duruwa Wana ntinga. kubyo subini muyisha Anyoso na udu ni duruwa Wana ntinga. hokala mwana Sokoza mwana. were fandike duruwa weba Tele mele bo mwana were na yo. fandike duruwa mwana weba Tele mele bo mwana na yo. sasa votre droit Wana ze tinga udu na ni yo. chabo kuhyana O bongozo. hokala kuimwa kuhyana Soko zite. kuina mudi manyato Omi yebite. kana mudi jadika to Omi sosolite. muntu di lakana Otozo le. kana mudi jadika to Ami yebite. zambi mweza promesse Zamba seli elaka. mweza lampuko ya muchisuko Asele ba puko. zambi mweza promesse Zamba seli bilaka. mweza le mishamoma Asele ba mbisi na mai. kichi ni zambi mweza promesse Zamba seli promesse. wa amadi biana kwa teri samba Soki manda de zibi. mema ni mwonda hiwenu Na mo bikisi. wa konde hei mishamai Kwa bikisa mbisi na mai. kichi mwa zambi mwamba diyari Yeza maloba. evangela mutu mina mpuko muchisuko Samba lamba tele puko. evangela mutu mina banganya aba wewe ni mwabe wani wewe Yo wapi. wegede mutu mina evangela Yaba tilisa ngo kiri malamu. zambi wambana Ozamba lobi. chikondo cha jakabi Natanga lisuma. kakufrisha babondo Okoka soni te. chikondo cha chiyola Natanga bongenge. yeye udukuta Yongo tonda. nibalwakana neba Bakobundiso. kaba kutamba bokola Bakolongo na te. shombwela mama Atoko tie bale. tena salamito yeba Okodinda te. wewa Yo. na shombwela mukadilo Atoko ti moto. tatana kakwenzela bwaluto Eko sala loko te. zambi wandidi Zamba lobi lilobo. meme ndi muhyani Ngaza mosango. ndinjanye meme Lilobe ze udi yaka. bambememe Olobi ndenga. udi bambile diye ndinjanye mema Oba ebisi lilobo ze ndine yaka. chaba kwanga techiri bamba mudiye Na kozo balobi na lilobo oyo. kimbumvo to Bayoki te. kimbumvo to Bayoki te. tatweba mufwa Tata na udi kufu. wamba ni luhabu endo akabengele Abi lopango ya kabengele. pindi kabengele uimbanyi Kabengele tele. wasanye bantu kwa muluhango Akuti batu usina lopango. udi wamba ni mukadi bantu kwa muluhango kwa shiki chene ngenza bwalu kwa muto Lokola batu musu batanga lopango na wasasu likambo te. kadudi wenze chinyiso udi wenze chinye udi ulwanga mwakwanga taluhango Ako bundezo lopango. hikala zambi mwamba na Soki nzamba lobi. takwa kukala muntu muhela Mobola kozala te. mwambi na banganya Alobi na banani. chose grave impossible Eza pasi pe kokamwa. difficile toye chi difficulté ko dibere ka bayibwele mo samsha to Tozi kokoso na bato bakota kilo sambo. kebina babi umfoto Bazo sosola te. kali wo du umfo wewe Yozo yoka. du umfo wewe Yozo yoka. hanga mini père enseigne-moi comment réussir dans mes activités bafo bangu mfo di lolo ndonge shanyi mwa mema kala jakelenga la habolaba tatu ndonge shamonga ndonge shidi lolo kadi ndingamba ni tatu ebo mufo mushya bintu obshala hadi muntu kwa mwe kubyanga ta musomba na wedo amari tomo kadi mana kubyanga ta kwa shiri kabilomba to Nalobaki ete tata tangisanga ndenga kolonga na bomoi na ngai. Haku- Tata no kufi atiki biloko. Okuti mutu musu avandi kuna yo bite na koskipia ngote pe mutu musu azali. muntu akuimana kokoka wo udi nganyi bakulomba bitu Moto na telema tuye. ndela papa muntu du kwele lukongo wo udi nganyi bakulomba bitu ah je suis même guerrier Mama sango. tibe ni sabu mwenza bula Don samba sali mokili. mwenza rede kubo satan Asale mwa pesi setani. za mwanga tabula mwenza satana bula ba muhesha kanyi muntu ni mwakala mwabelo kwela mai uri chianyi Zambe azaki mabele apesa ngo satan. Apesa ki moto. Motango za awa. Oyebi toza mosangoli. wekidi ambassador wanza Yo zali motinde myanzambe. muleshi wampala wanza mihabula bangwewa Moteli selonga nsambe na mokili yo. wari mwana wanza Yo za mwana nsambe. bibla du kwambane Bible bengi. kwena mwenyi to Osa mopaya te. uri mwana wanza Osa mwana uri nsambe. mwena kwa ni bansantu ba muchota cha Osa moko na mabulami ya ekolo ya nzambe. hikala muntu imana kukoka ni wewe nganyi Soki mota telema tuni yo za nani. mwambile meme ni masha papa Yebise naza makile ya tata. meme kitato anyi mwina Ngande tata na ngakutu. bibla du wambane Eko mama. niba ni bikale ni banzambi Bakobenga bino badi banzambe. bamba yesu ne Alobi na we Yesu. muntu du vuja zambi Yo moto ko miko. yesu du wambane Yesu olobi. bakafundane Eko mama boy. ni di banzambi Boza banzambe. dida kufira mukando wa zambi Eko mama na buku. kade na mukumushimoto Eko longwate. kade na mukumushimoto Eko bimate. Paul lolo kwa jute usulinye Paul abakisa tia linda. Toni hikale chuwidi cha bunzambi chimwena kamonda mwe Kino litondi ya bonzambe kozala kati na bino. mumvu chuwidi cha bunzambi chimwena kamonda mwa muntu Lokola litondi ya nzambe. yesu du wambane Yesu alobi. lazaro bika Lazarus
C'est quoi? Lazaro wabiki. Lazaro aseko. We mucho wamfinga kabali mamume. Yo nzete ya mosuke bali mbuma na ote. Mucho kufubidela toni kwishi. Nzete zikiti na seka. Yeye kuhita. Ya leki. Udombe dishiba ni huwa. Alobi na ebale kimia. Wambila lupebele ne huwa dishiba talala. Alobi ete mo pepe kimia pe mbonge kata. Ili ya karankali. Yozo kimia. Pindu bambilene. Suko alobi na bango. Ngalo leshi chileshi. Ndakisa yango. Lolu basambi. Boye bansambi. Nene wambila mkune une. Bono bana ngombo yote. Umukaha. Longo ao. Yakwa. Kende kuna. Nene. Nano hotula bademu da baba. Bino bokolonga ba demokrati na bato. Nene. Bino. Nano yomba nibori bianza. Kosimba na babeli. Ne basangala. Bakobika. Libisha bafu. Bosekusa bakufu. Lenga benasu. Bobikisa batamaba. Londa bena mabe. Bobikisa batamala. Chibo ngese membe. Ona zo sala. Ngani shidi chochi. Na tkeli bino. Ndinu hesho bukola. Na pebi no nguya. Bumba ngese nabo malwa. Wanza zo sala maka. Bakwita bukola bomwene lukunu. Kolonga nguya monguna. Bakwita nyoka netuminyimi. Kolonga nyoka pe kautu. Chitoka chene chino nsela bwa. Iloko sabino likamote. Yesu wachwe inachi watu heshi. Yesu aziwa zakina mwa pesi biso. Biblia du wambene. Ekomami. Kwene muhikato. Kwene muhikato. Ozama umbute. Uri mwana wanza. Ozama wana nsa. Bukola bubonabo Yesu. Nguya Yesu. Bali bakuhesha wewe. Bapesi yo. Udini didi ansa. Wali lo bansa. Kidi bo Yesu wende wenda naye. Yesu atambola kina. Kidi Yesu mufisha nari bansa. Yango Yesu asaida. Kidi Yesu mufisha bantu bene Kristo. Yango Yesu komisi ba Kristo. Didi ansa bia. Ilo bansa Kidi be wana. bisuka bulabani lulu. Ekililo la moki. Nimayi manena. Pema imine. Kidi ori ni mundo mwebo wewe. Yeza kati na yo. Kidi bani wakomu kidi mufisha mwana wanza. Yango komiso mwana nzambe. Hakari mwana wanza. Tangoza mwana nzambe. Bitu byonsu bidezambi mwakolo mu Biblia. Biloko nyonso nzambe labi na Biblia. Kimbya muntu muko wabuto. Eze mutu musute. Yeba wewe. Eza ya yo. Yekala mwana mwabe mungumfu. Soki mwana zawa. Yekala muntu wabenda mwabe kimungumfa to. Soki mwana ya bato azawa koyoka ngai te. Yekala muntu wabenda mwabe keno mvachini ngamba to. Soki mutu yangani azali awa koyoko na lobi te. Bali batubikila tetu ne tulibana bazambi. Babengi biso toza bana nzambe. Amen. Logo Seigneur. Kiba Yesu wambenya yaba kulongolola mwaba nempinga na bakunu angata. Ndeba Yesu bieti na kobongo esika na kozonga kozwa bino. Bakunu mema ngikala nenu kala koko. Epai na kozala bino bya bozala. Haka ni mulwendo lo kuyana bintu bya tatu. Tango komi na mobembo kosangola biloko atata. Kako na muloshi na shimuna banga dumana kumpala wanto. Ndo kitobo tankisi te kotela maliboso na ngai. Kako na chini makumpumbisha to. Eloko moko te kozangisa. Kako na chini makumena kumpala kwa. Eloko moko te kotema liboso na Ninja ngai. tudruwa. Na okenzela Tona lima. muni mfiane bintu byo. Kino na kosangola nyonso. Walwani ngamba bini wa. Kama bisiko. Yemuso uhinga na mustati wa bwana Na bazana. lingo songa na lolenge ya mwana nzambe. Hani nyisha. Tango na hotel. Meishoso na mutata nawa. Mateo na nyoko mina Hani wo. mancho ge shotoni lelwe. Wele mbisi nga kino lelo. Uhinga na mundruwa yeba. Osonga na etinga Wele lelo. fandike ndruwa yeba. Otele mela bo tinga lelo. Wakondisho ukala mwana wazana. Mobeko zala mwana nzambe. Amen. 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 Bari baba ni kwenda muhikato. Babi osama umbute. Bari baba ni udenganyi. Eske mwana wazambi ni makala mwabeo. Koko na mwana wazambi to. Mwana nzambe azawa. Mwana wazambi ni makala mwabeo. Mwana nzambe kozalawa. Ye mwambila zambi mwa kwenzani. Soka nzambe likamba kosala. Ye mwambila zambi mwana zambi ni mwa kwenzani. Soka nzambe likamba kosala. Eske uduni nitabucheda kweli chebe tiba atatu endani. Azala kondima ya kosangola biloko atata na ye. Memu mbele so mwabedu wangatai. Soki na pamboli ya wakozwa. Ana mkashwa ele kana mutoko mina yefale yima. Ana mwasi ya elekani motongombe. Ufodi bikala ni mwana wazani. Amibenga mwana nzambe. Bili mubi akole mbele kuhita. Bula kobote leki. Wakimele kushini kwa mele nzambi. Atemi na shilo. Wele vandike drua yenda. Azoka vandike. Wambila nzambi ne. Ebisi nzambe. Nda ino lelang vulansi ala kwa maa. Boke na kobote lokola selo libongo amani. Meye ni mutoko mkana mwaya. Malobe mina mwana. Chakumbisha mwakulele nchini. Nyeko zengi sana. Malikene bidimu na shemishika. Atambule si. Bidimu na shemana kukali hita. Atambule kobote. Wodi ni mkala mwakweza maluos. Wanangu yako sala. Zambi kufakulwa mkwana. Zambe kalo sabu. Wakamuhesha mwa. Apese mwa. Tout est possible à celui qui croit. Nyonse kosela. Mwana wanzambi na shimwalu manu kunyangoka. Na sheshi toshoka dupuri. Udenu wambedi bidimu yezeka. Mwana nzambe atalika mwese bebi epolia kolo bape kosalema. Yesu mubisha Lazaro mubola mwalu pa mwana wanzambi. Yesu asekusa Lazaro apola poza. Mwana wanzambi ni didi Lazaro mwadamwe. Mwana nzambe azali banzambe kati na ye. Mwale kene muhikato. Poza mawumbu te. Tumva imu mukanda mwibi. Toka mukanda mibale. Écoutez-moi bien. Udubangel verset 31, 34. Ushakubala 35, 36. 31, 34. Ushakubala 35, 36. Tangile janya 8. Jean chapitre 8, verset 31, 34, 35, 36, Oui. chapitre 15. Toi, tu verset- as une moufilade. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, Oui. si vous demeurez dans ma parole, Si vous demeurez dans ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. vous êtes vraiment, mais si vous demeurez dans mes paroles, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité
et la vérité vous affranchira. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ils lui répondirent, Et ils ont le courage de répondre. Ils ont le courage de répondre à Jésus. nous sommes la postérité d'Abraham Nous sommes la postérité d'Abraham. et nous fûmes jamais esclaves de personne. Jamais nous fûmes esclaves d'une personne. Comment dis-tu, Oui, vous deviendrez libres? oui, En vérité, je vous le dis. dit Jésus. Leur répliqua Jésus. Oui. Quiconque se livre au péché Quiconque se livre au péché, est esclave du péché. imagina behesha. Nitinga kutablo. yesu alobi na bayuda oyo bazalaki kondima ye soki bobandi kotosa maloba na ngai bokozala penza bayekoli na ngai bokoyeba makambo nzambe azali kolakisa bino mpe yango ekokomisa bino bato ya bosomi. Oui. Bazongiseli ye tozali bato ya libota ya Abraham nanu tokoma bawumbu ya moto te. Ndenge nini olobi na biso bokokoma bato ya bosomi? Yesu alobi na bango nazali koloba na bino ya solo moto nyonso oyo asalaka masumu azali mowumbu ya masumu. Yesu akabila bena yudra bakita buje dije ndane bino shala mudije any no di bayiji baany bulelela nenu manya kabidi bolu bulelela ne bolu bulelela ne bunu habudi chikamini baka mugudi munanne tudi bana ba abalaham kato akadi bahinga ba muntu tone katata udi wambane ne banu he budi chikamini Yesu abaka udi munanne bulelela ndindo ambilanne muntu yonsu duenze bubi udi muhika wa bubi. Amen. Aïe, tout à l'occasion, tout à l'occasion. Tout à l'occasion, tout à l'occasion. Beta maboko. Applaudissez fort. Beta maboko makasi. Yesu nous téléchabé ou ambile bene yuda ba konvo di de ba ambilene. Yesu ebisi ba yuda o ba ki maloba na yebo. Bino shala mudi jani nu de ba di ba nyi bulelela. So ki boko vanga na maloba na nga boza ba ekoli na nga makasi. Ni no manje bo bulelela ni bo bulelela ne bunu hesha buni shikamenye. Boko yeba bosolo ko pese bino bonsomi. Bene yuda muto oguwa chana. Ba yuda pai bakanga munoko. Bani ba ambile Yesu ne. Balobi na Yesu. Kachaka kwetu ngambo wetu watu lela. Uta koko na biso abota biso. Katutu banjo kala beheka baba tutu. Tozalaka bawumbu ya batu te. Est-ce que nous konga ci bobanda mane ci bo vérité ci bo mensonge. Bavo ba dingani baba amba mashimi. Bavo ba amba vérité. Kali mo ejibitu bobanga. Balobaki bosolo. Stando amana haka no tulo munzu bo buhika. Mo ejibitu bo mo ejibitu mangani. Bena melega. Est-ce que ben yuda ci bobamba ci bo shimani baba amba bolelela. Bakosaki. Bavombuhika baba na bidiana. Bazali na bawumbu batu amini. Bena bidiana baba kwa to kubuhika. Bakota bawumbu. Tolo munene bolo mutu ashaya. Wana na do. Baba bahika baba na pedesheta. Bazali bawumbu ba Filistin. Baba Nebukadnezar baba kwa to kubuhika. Nebukadnezar kama wana bawumbu. To baba kwa chibu kumahika bashila shilangana. Bakota bawumbu ebelebe. Bari badinga Yesu ne katubatika na muhiwa muntu to. Bakosi Yesu ke toza bawumbu mutu te. Bari dibi ni Yesu yisha. Tango Yesu azote. Israel le vokoloni wangani. Israel. Ayi ni magalo mandika lo indele papa. Israel le vokoloni wangani. Uvokoloni wangani. Uvo muhikoba Roma. Azaki maumba baloma. César Auguste wangani kavo Roma. César Auguste azaki moloma. Bavo kwa tamudi mumu Israel le bavo ba Roma. Basal Israel azaki baloma. Baba dibi Yesu amabika na bahika. Tango Yesu lobi wana bazaba umbu. Baba kwa tubi di benalom. Bakena ba umbu na baloma. Bari badinga Yesu ne kacha kubanga mo betukuta majuka na bahika to. Bakosi Yesu uta bokoko to zaba umbu te. Ungo di shima. Yokalukuta. Ya bene Israel. Ya ba Israel. Yesu kimga tuto kudi boto. Yesu atali bangote. Udika bokuba ambelene. Alobi na bango. Bulele bulele ndino ambelene. Ya solo na lobi. Unjo suru wanse bibiri muhika wa bubi. Oya kosala kalisumu na umbu alisumu. Chini nyakwe no guto. Nazakuna te. Diga holele sangri ko. Nakenga mo mosusu. Unturu wanse bubi. Wasali lisumu. Uri muhika wa bubi. Amo umbu. Bubi mutu kwa tamuhika. Wana mo umbu ka. Akense bantu bibi. Zambi wakashimina. Esuma kibatu. Akense bantu bibi. Zambi kakoma ne kudi bantu. Tango tabasumu ka kinzamba limu. Bitu wanse mwede zambi muswa. Turi banganyi. Kadi bitu wanse musata na muswa. Turi bana bazambi. Soki to kosala ndenga zamba lingi. Ikala windila papa. Umvo zibuni chola bang. Umvo diishi. Dinga mani bitu kala bana bazambi. Bitu kala bense bibi. Turi bana banganyi. Kadi bitu wanse bibi. Turi bana banganya. Yesu ni wamba nuri bafana tatu wenu diabulu. Kuchibangili mwena mashimi. Uvo mshime yanganyi. Biambe imalo mashime du wamba malu endamena. Wamba bene yuda bosu ni bana ba diabulu. Bafana tatu wenu. Muntu yosu wamba mashime mwanzambi.
moto nyonso moto oso na babashimi kwa nzambe. oyo nyonso azoloba lokuta aza ya nzambe. Amen. Bravo Seigneur. Amen. Amen. Yesu nubambele muturu wense bibi udimuhika wa bubi. Yesu labi ozo sala lisumu azama umbu wa lisumu. Tariri tuambele likato ena bahika to. Ayebisi biseke tosaba umbu te. Buhika kimba tukwate tuko bahika babenebelish. Biso tozaki ba umbu ya babelish. Yesu kavuwa kula buhika ba mobili to. Yesu abaki ba umbu wa nzoto te. Uvuwa kula buhika spiritual. Oya molimo. Ninga dweni ngisha kwenu mungu to niga bakwamani. Wewe kwenu maido muhika wa chote cheba wewe. Kwenu bana baka chota bakuko ate bintu wewe. Bakuko ate wewe. Uri muhika wa bobo. Uri benzela mujimu. Byosi bidi wese badi banga. Tukoma uri muhika anyi. Tangu nazote ya awo oyebite kozama umbu ya libota na yo bana basi kuna bakangio okosala mosala oyebite kozama umbu na bango. Amen. Bravo Seigneur. Hakari iselele ujima bene midiana bafo bangata. Tangu Israel akati bilanga bato ya midi Hafai umona iselele ba iselele babanga to bene midiana. wanatanga kobokola nyama ba midi ba yekozo. Bafo behika ba bene midiana. Bazaki ba umba bato ya midi. Yibe didi wewa uko ata mujimu. Uri mwakalo wensele jabu mujimu. Tangu yozo sala mosala tangu so sela zabolo mosala. Iselele fo kwa ata mujimu mukonta wa Farao. Israel bane ko sala mosala pona falo. Ufa muhika wa Farao. Bazaki ma umbu wa falo. Farao wa kibaka pito mane lamsas. Ye atonga pitona ka miseso. Me kibaka misoko yibidi bitu ba bene Israel. Atonga bingumbo mibale na biloko Israel. Wala kaisa mo ka ba moye mo kupiye bene Egypto. Yango nesa na pie bango makokia ba botola biloko Egypto. Ba kapiye Egypto. Botola Egypto. Na mwachin. Wala bamba kwa ata mujimu babi tu ya. Pona nini basali mosala bayibi loko na bango. Hadiba kwamba titiro wa Bwana. Tamba bengo de toza Kwamba mwana. luwanga te liberté. Okoza bonsomi. Kwale kabidi muhika to. Omo umute. Toni bintu biye. Biloko na. Toni tukuwe. Ndaku na yo. Toni beba ba. Na banda. Neba man. Ya oma Kala muhika to. Omo umute. Washa di libre. Okomi somi. Walba udumana waza. Omo na nza. Sabwa nini mwakubashi bintu biye muhika to. Mwata ko chabi loko na ba umbu. Uwe mwenze bibi ni muhika wa diablo. Soko sumuki oza mo umbu oza bolo. Mtu mubosha muhika kuchichimu tamba bukola. Moto zana ba umbu na welo eleke makasi. Chichi tamba bukola chini. Ni eleke makasi. Modernisme tutulonde. Mokilo tola. Tola ka tuni bahika. Yango to ba umbu. Malo sumafu. Nyose kufi. Tuni bahika. To ba umbu. Tuni lutatu. To na pasi. Bato bebe tani mwaji. Batukolela. Bato bebe mwaji akwila. Batukomilo Kama ni mu liberté to. Bonsomi te. Makwata muhika kuni sata. Sata kanyi Kani ba bibela ni umbu. wambene. Ekomani. Bino applaudissez fort. Maboko makasi. Applaudissez fort. Beta maboko. Bino amanya bwale mulele la. Bwale na bunu hesha bunu shika menye. Boko yeba bonsomi ki solo ko pese bino bonsomi. Ndio mane we moderateur. Uri mwana sala mpinde ni hatenu monya. Cerveau ya chauffe. Suri na d'accord mpinde. Hein? So wa monyi mpinde ni. Wengere. Ndio ko sedisha mutanchi. Gitu longo shamusamugo. Wala kabine ni kapaseka kumwadisha to. Tutukosa. Bako kutumbisha wewe vano kachawala. Na kutukulotire mukande kushika. Amen. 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 Bravo Seigneur. Muntu ndi mwakala kwata muri mumugisha semu. Konta wa bintu birenda kwabo muchota. Moto wakiazo sala mosana Kinshasa awa kasi ebombe la biloko nena buala na mboka. Bomu vaisalele wense muri mukonta ule mafadeo. Denga Israel sala mosala nyoso weke lepana. Bomu vaisalele wense muri bintu biya mumidiana. Wana Israel sala mosala loka ki. Biya kuni bena maleka. Epa ba malekita. Bomu bika na bahika. Ataki ba umbu. Kadiba di bambana. Alobi. Tu ne plus esclave. C'est-à-dire kako eno wa muchota ni mwakwata kuni muhika ta. Ozama umbu te. Kolobete moko te ya libota kokangoma umbu. Kako eno mutu di droit. Uni mwakulenga chintu cha bakabidi ta. Moko te sana mpivo ko simba eloko na yo. Uni muhiku di mwawewe. Osikola miyo. Ni bintu bieba. Na biloko Ni no. bana beba. Na bana na yo. Waluza moso ni wambila fade wona. Pomo ize ebisi falo. Tato ena tushana shomu kuto. Tokotika ta memete. Turi tuhatuka. Tokobima. Tuetu. Bantu baluma. Ni bakashi betu. Ni bana betu. Ni bimuna bietu. Ni bintu bietu biosu. Kakwane chitu chala mubuhika. Biso mibali. Basi na biso. Bana na biso. Bibwele. Eloko moko te kotika na boumbu. Hadi Yesu moyo mwakuhikula bantu. Tango Yesu eko sikola batu. Mukuhikula kubintu biosu. Asikoli na nyonso. Hedi wambani wale mwana wazani. Ndala biyo ye mwana nzambe. Wahiku diibu. Biukala mwana. Soko za mwana. Baga kudihiana. Zwako sangola. A partir de udi bajisha. Uta mateya. Baga dihiana. Zwa. Hatu tamba kuhiana. Baga mina manya mwaku mwena kuhiana to. Kosangola Tatu msua. anda mwana mwena kuhiana chini. Nalingale lakisi ete kosangola kozwa biloko batikeli yo. Kimumvo to. Nalingale lo. Kuhiana kwambane. Zambi mukufuka habula bebo. Bawa kumini vime ye. Vime ye na kiudu kuinenda to. Na kudimuso uhinga na muvime ye. Ule mumpula wazan. Bawa mwana wakutu wanabutumbi wa mkale.
kosangola linkoloba ete kozana bomo elamu ya kitoko ndela lingi ete yoba na kobika bolamu nyoso ya nzambe wana ubanga kumwana butumbi kwa nzambe omona kakembo na nzambe kwenda kabidi muhikato ozasumo umbute kakwa ni chichimela kumpana kwe eleko totela kakwa na uduwela bariye mokota kocheba kakwa na wakwela mulawo mokota kola kakwa na kelo watekadi mokota koloba kuba uri muhyanyi yoza uri mosingo muhyanyi mwana wa nzambe oza mosango la ukati mana kala muhyanyi oza mosango nzambe wa mujulu Nzamba lola akamula konta ye afunga konta nzambe wa mujulu Nzamba lola babanga dipede pare abongisa bintu bya bawe Biloko no. bintu bya mwana Biloka mwana. mwana mwana makubya ngata mwana zwa amwana makwangata mwana zwa droit yeba were fandike droit yeba le telemele etinga na yobo mwana dinga meni were fandike droit yeba telemele etinga na bo mwana 35 36 tu ya Or, l'esclave ne demeure pas toujours dans la maison, l'esclave muntu muhika wenda masandi normal kina makusomba munzu bwa nzambe to mais le fils y demeure toujours. bwa mwana udusomba ye udombela kwa sotoka naye uduma kwambele cyose munzu bwa tatwena kari muhika yeya kene ni duro kwambela shikata moko toka na kwambele to yemune kene somba munzu bwa mto muhika. Si donc le fils vous affranchit, Oui. vous serez réellement libre. Moumbu atikala kaseko moto ya libota te. Kasi mwana azali moto ya libota seko. Soki mwana ya nzambe alongoli bino na boumbu, bokoza la penza na bosomi ya solo. Oui. Wewe uri mulala. Uri mu bushukuta bala kumva chiriba. Muhika kena ushikama. Muhika kena ushikama munzu bwamfu mwende chendelele. Muhika kena mwakusomba munzu bwamfu mwende chendelele. Bwa muhika ye kakusomba munzu buto. Mwana udushikama mu chendelele. Bwa mwana udushikama mu. Biano hamwana budishikaminyi. Biano hamwana budishikaminyi. Nenu ikala budishikamina bulelela. Nenu ikala budishikamina bulelela. Amen. Uruamba nyezo amtamuna bene yodi. Muhika kena mwakusomba munzu bwa tata na mwana. Kadiri kwa mani wewe uringanya. Bari wa mani wewe uringanya. Urigime ni wewe uringanya. Bakusombe henyi. Munzu bwanganya. Sikimu di bintu byose. Temu di bintu byose. Wakashumbula bariye. Wakahanda bariye. Bawe umana makubele munzu bwa tata. Wakajidila njila. Jila mulenga la wachijila. Bawe kumana makwendela mom. Bakubele munzu bwa tata. Uri ya meche sur la porte de brebis. Meme kichibi cha mikoko bakubele. Uri mubele Yesu bwa macha Yesu tundi ni durua. Tubushe babana bazan. Kwa dina ya Yesu tuli bana bazan. Bwa macha Yesu mibi yosu ni meje bwa. Tuli bana kulenga jibwa. Kakwa ni chukwa chema makutu bombesha. Matatu kala ndi akelenga nukumba kwa wetu nzambi. Ni wetu tatu to. Tuli ni binti bosu mwende na Yesu. Tuzana biloko nyonso na koma na Yesu poto zali bana nzambe bikuke Yesu zali kufungwama. Amen. Amen. Kakwa ni chini makutuhumbisha kabirito. Elore kozangisa biso ezali te. Hakadi chisambe chimana kukala bana bazan. Tango ekolo ekomi bana nzambe. Vite yebo wewe nyanzambe. Bitumbano eze nzambe. Udukubunda wewe. Oya bundisi yo. Udubunda nzambe. Abundisi nzambe. Udukwele mulawo. Wala kelo mabe. Uduwela nzambe. Ala keli nzambe. Udulisha midimu ye. Abundisi misala maboko. Udulisha nzambe. Abundisi nzambe. Hakali sambe chikali cha nzambe. Soke ekolo nzambe. Hikale nyumba yemo kwa take wewe. Soke milimo mabe ko bundiso. Idisanga Yesu munda mwe. Ekuta Yesu kati. Udumunda mwe mutamba habla babukolo. Waza kati na lekia mo. Kayena mo kwenza bolu to. Ekosali kambote. Puisque tu es fils. Poza mwana. Tu n'es plus esclave. Oza mohumbu te. Tu es fils. Oza mwana. Udi droit. Wane tinga. Wakweli chevi eternel. Yakosango la mumo ya seko. Udi ni droit. Wane tinga. Wakuyane biheri bya nyuma. Yakoza makaba molimo. Udi ni droit. Wane tinga. Wakwanga tunyuma wazana. Koza molimo wansa. Udi ni droit. Wane tinga. Wakwanga tofalanga yose ni zambi muteka habla ba. Yakoza mbongo nyonso zamba tena mokili. Hikala jamaja anzambi kedi womu kala mwana wanzambi jamaja anganyi. So. Kabene bumvato. Machie hetu yo kumudimu. Tuamenya kenze chi. Ya kekebe imana kwe. Loti hatu yo kumudimu tuamenya kenchi. Ya kenze mudimu. Imana tatu hetu yo kumudimu papa. Tuamenya kenchi. Ya kekebe maguta. Mugo mnganyiri makwanda mana. Ya kekebe lichinganya. Ya kekebe la ba. Keluke la bana. Sikimene ki principe wabatu bonsoir. Ndeba tu. Ya kekebe la ba nganya ba. Bana. Nyakebe le banganya. Bana. Haga loini bito kakude yeto. Akolia. Akolia bilo. Uduja kadi chimpere siba wani nyakebe le banganya. Wa udi nganya. Wa su de moi. Butu di mo su di zambi mo ense uduwe se le banganya. Mejo so di zambi wele duwe le banganya. Iso. Luta tu lo su lo zambi luta chila nganya. Diga ngadi Yesu ko muchi mucha mara voke ngala banganya. Bari ba mani wakani mo
mubanji wakadivusha nganye bwanganye mudivusha muhela bwanganye bawe ulochinyi bawe kala muhelayi bawe kala nganya we mwina udinganye suri mwana wanzana musuba kumasha Yesu muledi bakudidi azana bari baba nudini duruwa bakwanga tabubanji baba Yesu banji ba Yesu kushala bwebo wewe wako mwana wako bwangata lokola yoza mwana Yesu nyoko mapona yo amona bapasi bozi nyoso ya Yesu ezali ya yopo ozwa tulonga shikani mokungo balo toko la kisabozo soso Yesu bwanga tabubanji bwanzana Yesu zibo kibol kaidu wambana yangwalo bi mokungo lumu oka sang ne butu bi Solomo lokumo Salomo uri mutamba Solomo wale ki Salomo ujapa azao franga ya Solomo mbongo Salomo taimo kumela mondo to ekoki mokili taimo kudi shabatu to ekoli sabatu franga ifo mitamba mbongo ele ali ya Yesu wachike kaka Yesu bari baba kudi Paul ne Paul alobi bimanya ngaso mukela Yesu wabi ngolu na nkolo Yesu wakadi mubanji azaki mozi muri vuja muhela aye mubola baba ni wetu tetu pona biso uri mutamba Solomo wale ki Salomo uri mutamba Solomo wale ki Salomo uri mutamba Solomo wale ki Salomo wewe mwenye fuanda ujapa Azao. uri mutamba Solomo azawa uri mutamba Solomo azawa kubutumbi ni kulumu na lokumu penkembo kumeshi na mayele kulungenye na bwanya kadi wewa uri mwitaba Yesu Solomo fo ulengeshe kumashambo shina mikoko wewa uri mulengeshe kumasha Yesu wewa Yesu ni munda mweba wewa Yesu ni wende neba wewa Yesu bana kufichela chibao chaka uri makakona uri akompara mulumba bakumushuko kwa mulumba nifo wa bangala bakumushuko bangala nifo abatetela bakumushuko batetela kwenda kabidi wako enoko to uri wako ba Yesu kibala kadi hana biazani mondene moko aye awa kolobete aye abota te kasi ana mbongo pe biloko ebele azwi mwana moko boye akene na hotel de ville tango basali mokanda bakolobete moto ya komi mwana na ye kolobete na ndaku na mapango na bakote Amerike ekomi na moto wana kasi Yesu tango ye na mokili amatena ekuluze bakotuba penza basete na maboko kotuba pe likonga makila kotanga nde Yesu aye kosala biso mokanda ndo tokobenga mete tosango tokomi bana ya Nzambe kolobete tango yoko mwana ya Nzambe ozali zusu moumbu te balongoli biso na ngwende ya esambiselo bameli biso na ngwende o ya ngolu yo tango za kati na ngolu nyonso ezali ya yo okoza bana na ngolu okoza nyonso na ngolu nde balobi awa yete yo oza su moumbu te yo okomi mwana lokola oza mwana oza mosangoli amen amen mukanda ustatu ulibenza ki mukanda bafunda kubyanza to wetu statu c'est Jésus Christ si statu wetu tetu Yesu mokanda bakosala basenga mbona maboko te ya biso mokanda aza Yesu Yesu ki statu Yesu Kristo nde wakwanga to bintu ya koza biloko tutugeba shak tokoluka mokanda nene bosko na manya shakato boyebi mokanda bazoka mbongo kana manya shakato boyebi mokanda montu bosko ko retirer franco bank urutu mu montu bako manchel femme ko to wendo urumo chini shega chini ndokima bancaire mukando abena bank udini numero ya compte we bafunde ni compte intitulé bafunde ni compte wa jene da montoga kamba babika ni chisoaka pole bafunda monto bafule numero ya compte udo angta numero ya compte wo je mo compte wamani futa i montre par ordre wany même au porteur wa mukande muhesha $50,000 wele signature bobe de bakeba ni signature weba batuta momo numero ya toka yeba we batangele signature weba we bon muhesha fra na kusheka kubanka karine ka 25 sheka isombele sheka katete ka 20 sheka wa banka ngoto wetu sheka c'est Jésus moto akenda na banki pona kozombongo ata keite akokoma mokanda moko tobengi na lifala sa ete ezali chèque mokanda bakenda kozona yango mbongo kasi oya biso ezali ya mokilite oya biso ezali ya Nzambe ya Yesu amen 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 Yesu le sheka vierge Yesu azali mokanda bazona mbongo ekoma mate kebina bomo montu osuto bapiaka mo moto nyonso te almana wazan kaka mwana Nzambe almana wazan kaka mwana anu eriche kaka musango ki udini durwa kadi Yesu wambane lilombo chetu choso munede danyi bari bado wenzalachi ndeso biete bosenga nyonso na kombo na ngaba koselela bino bali bosu muno lomba kuri tatu munede danyi meme dingeza nyonso bosenga pana tata na kombo na ngana kosala wala durwa ya mwana nyoya ya mwetinge ya mwana ya kadi muhika yeye kasi moumbu kibina ulomba bo mumvoto akosenga ba muhika kena uheta to moumbu ko ye mwene mwanzo wanzambe kene bwela muto yenda kuta okota te anu mwana kaka mwana so ni mutogeshi
eyokani chimutogo shato eyokani bahika bele chazamol baumbu batomba loboko likolo bahika bele chazamol baumbu batomba loboko likolo nene bonso nene bahika to binoso bwa baumbu te kanu tunishimato bokosaka te kanu tuniba chadi gumito boyibaka moko na zomi te kanu ne bahika to bwa baumbu te na uhane byanzambe bishi okozo ya nzambe boni muivi ni moko yana beti byanzambe moyiba kosangola biloko ya nzambe kene moko yana to akosangola te kashiva migeshi moko yana beti byanzambe moto elokutasi akozo biloko ya nzambe muntu ni musombo tono dama utoka arata enda malo de no ndundo mikandi abene ndundo de no momendo wusha no tukoso baganga te mfranga mifuma kwa mala mbi kimumani shila wansa bigiru franga hatogileto yedo kaga ba franga ya bene ndundo ya kanga te aba marabo ya bantu ba mulosh basambila mulosh balala mungita bakoka franga ya bantu bonso hadu sumba mikanda udu behesha franga pindi bedo ke muntu mo kachuma no mni ndin kama chitema ni 10000 batala bantu bene bakwachi bamale yonsbele bahinga na banpiye nako na bamanyeto bakwate spirituel bakwate spirituel banene ko chala ko chintoaje no lo ala ba pauvre malere kana ko eta franga de mono afoto moto so beta carte na damu na mo beti pari futu na wine yozo za pesa ba lokasa wana okoko maka yaba tangu so sala bozo pesa ndeye ukomona boy akolia mbongo abatu nyos abimisi ni bale tangu yozo beta boy okozala mobola suka amen amen nene bantu ba maikoda banga chila franga ko ni disernema kelela maikota ozombongo bozengi bososo liboko yesu wangani kana muchiri bithobola ba yoza ibombo biloko na mukili lobi muchilo mudiolo bomba na lelola mbahipiye bana ba diabulu bonso baba piye bayibi penza boto libana zabolo nyonso kali wanzambe ya nzambe zambe formulation ye zamba ingala kisa kama mo ya maikoda to awoke my god bakamla franga cha bantu bahabala ba amarabu bagato franga ya chichile ko we bazombonga bulu bagato mishana idabulu bakomisa zabolo to sulu mushimina frère te yo bazi uri mushimina frère kumpela kwa kwenza bohala uri kuonga papa ni papa ngeza change yambo kosala likambo tuna papa ete nasala likambo oyo est-ce que nous chino ngumfu boyo bachini bangumva banani banani bazoka kenzi voilà version en guerre mba libéré baya pindeo le propre enfant de Dieu ngini bikulu le chaka bichi bana ya nzambe penza ya solo na bobengisa bino lisusu batu bobenze nabo masangisho mudi sato munani mudi ta oto sakilo sabo uta mokolo wa misato kina mitano ngini bikulu le chaka bidi na bobengisa bino lisusu wabendi chono de bangata lipambo lyo bozwi nous disons ni protection bona pose ko batelama ou disons ni protection ozana pose ko batelami montu mo ko ete bintu moto kosa biloko kadudi ke barwa ko mulami nabi akoluka wa ko bombele yango o ke babulami aluki mo badi di ko bikela mudi sato mudi nani mudi ta na benga mokolo wa misato mine ipe mitano bankulonga shanguhe shamulami ndeshi sentinelle no mokokolama pendant viwe bomojima ikala neba natalisa yo sinzili wako kengela yo bombo ino mobimba yesu ndo amechena ni shabana bashia yesu bina kotika bino bana bitike nindo mbatatu na kosenga tata na musambe mokwa akotinda mobondi selezi yesu kimu ya mushabantu chana nato yoka yesu akiatiki batu pamba buya mushabantu abachana babikala mbawurfala soka tika bango pamba karikatono mokuishe di shaka kuri sombe neno vous êtes déjà béni nani kolo to vaina bino awa bopambwa mika kako ibile le to vous êtes déjà béni lise kiesa te bopambwa mi momo di déjà béni lokwa to pambwa bilibi kengelena nebongi ngwesha urimo kukulamira bi urimo kubiheta balalo kubinyenga byonso na peso moto akotengela biloko poko ozo yango bayeko botola nyonso balu ko mwene luko na wetu urimo mvite urimo combat spirituel wete munguna mulitumbeze ya molimo combat spirituel etumbeze ya molimo kuna manye ruwenza balu to wedu ozo sala te urimo na kwekala mwana ozali mwana bana basombela badan shima bateka nyenye hashi badan shima na shima teka ka to ka mesa bade mabatanga yelubilo arimo yokudu bantu bokolanya yakudu ba hadi dibate di yemwa ba hadi ba di tudi china mwana na shimu di tutano di nyema di ense bishi di bafuna chumbu chanzolo pa lubilu di tangile mu di yen mo abadi tumvya kiri de kateka le chumbu kwa ngodia pini mwana du wasa mwani mudi longo masha di muto mabata ambu nyinya mame papa bomu ni chini bambu bitu bainali wala mabata mamanya bana muntu mukulu mpo musomba udashima di bata dendo hotato wala jodu hotel mo komana chito cha chino hanshi mudi ko hadi wadi na hadi ambe bo mufolela soki bana mike bazolia libata ekelaka esika bana bazolia keleke pana mikolo te bana bazolia komana libata edoli kaka mosinya kitoko ekokele kotika kesika nye ito farata ezali twende nebe di achimu mo to ala tushila na intervalle di bede kadikes
bana dibata mabata mamanya bana bamabata eli bana. Amen. Amen. Muntu mukolo uja dibata kede na makonserere to Mutu mukolo zo ya libate koko sakanati. bali ndimani ndini lufu Ebi te liwezao. ye mko muse muntu tanwa chumba mahwaho behind yodi ka Soki abeti penza morote ekobama kuna kokufa. didi china Ekobanga. china muntu mukolo Ekobanga mukolo. tutuke muntu mukolo Toluka mukolo. wa makanda Ya makasi. ikala kuliseka lwe bawe Asa ngambu na yo. hari toto moka jushu ka bokwanga tachindo Kata mosa ye pozo eloko. yeye muhanduka Soki abiki. wakambila bantu bose ngomufu Ayibisi mozo nangena kufa. omwana kimwana tu Wana za mwana te. kimudisatu ni mudani mulita Demo kola misatu mine itanu. sente ni mwakala kuseka lwe bawe Sinzi leo kozala pembeni na yo. kama imo kulenga chazo Boba ko simba ute. amen amen we Logo senyo. amen amen Amen. suranga yabo yo imimata hash Bongo no soke ko ina se. boss to be hitaba tu tabitocho mumeso kama iba yimona tu Bato nyoso zole ka bazo kwa ka poto poto na nyuso bazo mona te. wenda uhingana mo kutana fa sana mimato fa ya yo ikombol Yo soke umkucha ngo olokoti. e pourtant kishasa kabeji na shaka 200 francs kigena mo komata mwende jini seconde bakambula Soke na Kinshasa a wata desa fa ko 10 secondes zebele bazui. kishasa mule ni muchi matenda Kinshasa tondi na kimoyibi kole. kanisa birishi bemeso abato am Zamba ko mamiso abatwana. uri tabana kwa mukelenga ikala ne Kola sana dibi. mwana angatabu yanyi bwe Mwana zo dibula na yo. tiyago mache Je ne vous appelle plus serviteur, we Po mosali ayebaka te makabo mokonzi na ye asalaka. Kasi bino na kobenga bino baninga pamba te na si na yebisi bino makambo nyonso tata na ngai alakisaki ngai. eyo Chena no bikila ka bidi bahika. chana ni bigala bahika Bolu bwa muhika kena mumanya budi mukelenga wenda wenza. Kati nako no bikila balunda. ndini bigala balunda Bolu bwa nako no manyisha malu onsu anakumva kudi tatu wanyi. abala mavumulunda wanzani Avanze moninga nsa. zamba ko protection abraha Zamba bate la brand. il faut kala ko mulunda wanzani Zalape moninga. uikala mwana kadi mwekala mulunda Zala mwana pe moninga. uikala mwana mwekala mulunda watatu Zala mwana pe moninga. yesu ndo amechene bigala kadi bahika to Yesu na kobenga bena bahungu te. ndini bigala balunda Oza baninga. wanu balunda Baninga. wala muhika kena machini mfumwenda wenza Bahungu ayebe mokonzi. ngaka no ambila malu onso matatu wanyi mumpesha kwa balu Na bwe yebise bino nyonso tata yebisanga pona bino. wanu ndikali ndakala ngane sanka Bona za lesengo peli bakuma. wa mudilo nbene shamalu onso Yalola pango na bino na wa nyonso. wachendele ne kwa chisha Ya sekwa sunga. wa wachendele kala nene Ya sekwa za na bino. katona tabiri bahika to Oza suba hungu te. wa udi sentir kuyudumvu alesi Soko miyo. we musomba na shabulala Uvana tana mbetu. na shamunjila uya Hata na nzelezo. udi sentir kuya alesi Oki oza na kimya te. tu ya un problème Oza na likamu. fi we ba chrétienne kene muimpato Bo Kristo neza malamu te. kwena wanzambe to Oza nzambe. kadi omudumvu alesi Soko miyo kimya. na shakumpala kwa bwa Hata liko za likamu. uri mwana wanzambe Oza mwana nzambe. uri umanyene Oyebi. na shabalu kaibula papa dugo Hata likamu ni ye papa sali. nana numvu jetu mwana Yoka nebisa bino. mwana wa general wa basalai Mwana ya general la basoda. hadi wenda munjile Soko hata mwana nzela. na shemu mana mpudushi mema na ikwata bantu Hata moni pulusi atelemi akokanga. ye mwana ba policier bima na bakwata bantu Amone ba pulusi batei bazokanga batu. banyenga bintu Baboto na biloko. bakwa bantu benda banyenga Atumusuba zokima. ye mwana wa general Ye mwana general. uri nyema mbe watu banyemanya Okima lokola batoso ba okima. bwachinyi Boza mwana general. udini cheye men Ana ili. udini chinya udini chinya sudini cheye men Ana eko lika. di konke mwana wa kolo Abi mwana ya kolomo. badi bamba ni kakwena byakwina muditonga nzala mibwela kunda mibanda mushinga matala abande mushinga bukola babande mushinga piori abande mushinga bibemba bebande mushinga mwana wa kolo urimo kusambisha mejanye Balobiete na mboka nyonso ya matitalo mwana ya mozui. Eske yako ko tonyokola makanisi? eske novo ngongo yanyaya Boki mituna. bari bayumva mbanganya Banani bazoyo. eske novo ngongo yanyaya Boki mituna. kidi nzambi wamali chikondo cha dakabwa kwa kufusha babundu hikali chikondo cha dakabwa chibwele mugishasi kadi weba tatweba ki patron de patron ududile chini Zamba la biete na tango ya pasi yoko yoka soni te. Sikasi ya yoka ata pasi koti na Kinshasa yoko lela mini. ubwele muchitendele mwense bumuntu mufuma mumadilo Okoti na ndako nsambe kwa mutauti na matanga. kachori kwa tano noko Ovandi malilo mika. musomba mutono muto hanshi Oche mutu na se. ulala ni tulu Ozo lala. ka
bakufukile chi kalfo bi branch ko kufuka boy mo bakelo pona kwena na chi position mo ndo musomba atende ngo esiko ri maro mano wanza na position ndo musomba wewa dengo vandi wa wewe urimo kwa kutuche to kurizana ana position chana uri musomba mwene lineta talo uri musomba hai kompala we bakuto ani munyonge shato ningi sana no wanza mukomba ndo muye kwenza chini wewe ko sala nini musomba na mwinemba mulele chini babote pona nini oyo okufa na shikufa musomba hamulapa uyeli sakata umwana hajino bato nini wewe
Amen. Jean, chapitre 6, Jean, Yona, Olomulu, évangile de Jean, chapitre 6, verset 48 pour véhicule 55, 56. Jean chapitre 6, verset 48. Je suis le pain de vie. Verset 55 à 56. Car ma chair est vraiment une nourriture et mon sang est vraiment un breuvage. Celui qui mange ma chair en moi et je demeure en lui. Ngai nazali bilei oyo epesaka bomoi. Nazali kopesa bino nzoto na ngai po bato balia yango solo. Pe nazali kopesa makila na nga po bato bamela yango solo. Moto oyo aliaka nzoto na nga pe amelaka makila na nga, biso na ye tozali moto moko. Gibianyi bile bila moi. Mobidi wanyi udibidi bilelela. Mashi anyi adibia kuna bilelela. Udude mobidi wanyi uduno mashi anyi. Uduikala munda mwanyi nememe munda mwenda. Yesu mwimana kumba na kwa bene Yuda. Yesu liposoma Yuda. Uruba milenge. Hebisi bango. Je suis le pain de vie. Nazali pa bomoi. Didiapa didi moi. Nazali po eza na bomoi. Mobidi wanyi richa kuja. Zoto na ngeza bilei. Mashane richa kunwa. Mangina na ngeza ya komele. Ujade mobidi wanyi runa mashane ruta le moi munda mwenga. Oya kolia zoto pa meni makila na ngako za na bomoi. La Sainte Seine c'est la vie qui t'aime wetu. Elambo ezali bomoi te mama likambo. La Sainte Seine c'est la vie. Elambo na nkolo ezali bomoi. Chakune chabukele ngachili moi. Wana elambo na nkolo ezali bomoi. Yesu mwene rujadika. Yesu aliboka tatolo. Wabene mubidi wanyi richa kuja. Abi zoto na ngeza bilei. Mashane richa kunwa. Makila na ngeza ya komele. Chilikieshe keleze moi. Wezo pia kileza bomoi. Sese kene lo chilungulu ilito. Elambo ekoye esambelo te. Sese kene ule mukondalation to. Elambo ekoye kopesa etumbu te. Bantu beisha bakondane bantu ba sese. Bato bazoteya kopesa etumbu na bato Bantu bene bato. bakikisha bantu. Bato kobangisa bato. Bantu kita kumesa mukalenga. Po bato baleka na elambo. Sese moyo wa zambi. Elambo eza bomoi ya Sasa nzambe. wakati tumena moyo munda mwa Yesu. Nzambe atinda bomoi kati na Yesu. Ulini mwana ulini moyo. Waza na mwana aza na bomoi. Moyo uli munda mwa Kristo Yesu. Bomoi eza kati na Kristo Yesu. Yesu mwene mshima. Yesu mutu mobimba. Moyo wetu tetu. Bomoi na biso. Wakati mubidi wa. Abansoto na ye. Maisha ni mema. Makila na ye. Mtu nuja. Oya kolima. Udunwa. Oya meli. Tulinenda mgogo mwa. Tone na momoko. Mikala mtu kalisa kajibomwa. Mikala mtu sa kajibomwa Galatia. Soki moto aza kati na eklesia. Kayuja mubidi. Akolia nzoto te. Kayu mamashi. Ameli makila te. Tebe na momo na mkalenga Yesu. Abo moko na nkolo Yesu. Au ni haka yenda. Wana za ye moko. Uni haka yeba. Aza ye mosi. Akulogo chitu ne plus esclave. Na te oza maumbu te. Mais tu es fils. Oza mwana. Au kala mwana wa zambi. Oza mwana nzambe. Ulimusuma kwa maisha ya Yesu. Osome na makila Yesu Yesu. akafa kwa mchimo chama gani. Yesu akufa ne kurusu. Wakasumila tuenda maisha mtoto malito wale. Asome tata ya ekolo pe kanisa. Yesu akafile mbili wenda. Yesu apesa nzoto na ye. Bako tumilonga miaza na magasi. Babete basete na maboko na Akaba maboko. kwa nifuma mwana maji. Atikali konga na pasi. Ikena ya Yesu. Pasa Yesu. Walitalale. Kinya na biso. Kubimu kama da Na yenda. mapipi na ye. Kutu ndetu wame himwa. Yeto biki. Wakafuta chuma uchabuki. Afunde tumo ni Suwa chuma na
nini marufuku. sobo lie lambo Wapita bantu. oyebisa bato Wajifulwani. kokufana Wajibikalia. kosekwa Ibakala mtamududu. komatana lolo Wona kakina chaka pe beto. kozonga lisusu Hatu jaja. tango bolie Nundu evangelise. bozotia Wabila bala nambila bakashi. oyebisi basi Wanu mibali bakese Yesu. o Yesu asala Shida mulele ni mmoja. zela solo Yesu wa Nazareta. Yesu Nazareta. Yesu mtunga mudo. Yesu mokali Yesu kamulambeli. Yesu kaliboso Mosoto wa kesha. Mosoto kongela. Mulele na wakama kubana. bona mokotea bato Ekele na hikana. zoka kozonga Kwa mule keleza mkachukusela. aso eklese mwasi akala Hallelujah. soki bolie La fête. eza esengo Fête c'est la victoire. wana eza Yebe elonga la fête muna Yesu kumechimo chama kana. kama Yesu alonga ne kuluzi Masha matahash. makile tangi Masha mata. makile sopani Masha mata kumechimo chama kana. makile sopani ne Yesu kuluzi mata victoire. Yesu azwe elonga Yebe kumechimo na yangu. nalongisa bono Ikana Yesu. ngotaka Yesu Yebe victoire wetu tete. elonga eza pe Na biso kututuku na Yesu. tokanisi Uli Yesu wakete kumechimo chama kana. mosala ne kuluzi Chimo na nitwa chimona. lolongo tolonga Ona kama Yesu kumechimo chama kana. Yesu ne kuluzi Yesu kumonda kwa Yesu. tozali kati na Yesu Akafueni. tama kufa Akafuenenda. tokufa na ye Toka shiki bonenda. tokunda Toka bana bishi bonenda. tosekwa na Toka ye bazene tena bangu. tomata na Toka lola somena zuno kula bali majaza. tofai na loboko mbali Yesu sa Paulo wamelekeleza mkono sana. depolo bina makolosi Seto aba. biso Tulimuba ni moyo baba. tozala bomo ina Na makili tulimusoma ni hili somo sana. tomomela kicho na nzambe Tulimundira kwa Yesu. toza kati ya Yesu Tubaka tutete seremoni. yango tosalela Mungu mbo kuloka maisha ya Yesu. kobanza makila Mungu Yesu kuloka mwili wa Yesu. bensoto na Yesu Sisi wakala mwana Kristo wakala utatika. sokoza mokristo alimi Hakala mwana Kristo wa kudika sa Mungu na kudika sa. sokoza mokristo alende ana solo Ulusaka wewe. okosepela Ulusaka wewe. okosepela Wale vitu kweze. otosala Kristo ni wewe wewe. lelo biko na yo Bwana kama iwezeka. lakini kambo esala Leo madai kabisa beba wewe kama mnusukiri watu. kuna mabota ngani mele Bwana mobiko kama iwezeka. sokili kambo esala Bwana madai kufanya zambi. webi nzambe Yesu kana kufanya kitu chama. sasa mfanye kulusi Kufanya zambi hii. ngoyele wapi Yesu wakati kwa wewe. Yesu nyama bwana Wakashumbula numbulu ulitoa ni zani. abuke fele kabla Wakashumbula numbulu ulitoa ni zani. abuke fele kabla sina isa Yesu wakati kule kula. tuza leki mosika Kwa kusema huyu wa maisha yetu. tuepo na makila Yesu Kwa kuhitala. tuza kimya Tulipomili mwetu ni Israeli. Tulipotuwele munzani wa nyuma wakatuwe. na biso na isa tokota na nsambe pona mulimo apesa biso Yesu mwenyewe Yesu maisha. yoka musala Yesu Kwa mwisho mshaba kana. ne kuhusu Wekala mpeleza. yoka Na mtu tunaambia sasa. talu tolie lambo Watu wanataka mesa mkelele tu. tokobebi sa mesa na kolote Sio tena mkunyanga mesa mkelele tu. tokobebi se lambo te Tuliwelomolola. tobongisi Deiba ya koso Yesu masema beiba. kama Yesu baina mesa na bayeko Wakasakilaza. atonda za Wakati kulele hapo wakati abanyanga. akabona lipa lebete boka Wakati kulo ndo wakati wa mazana. azambe kia kwa Wakati sana ndio wabanyanga. alomako kapona Na kutoka kuna kuna wabanyanga. kusto kama libino Roma na ubandeli tu faire. mwana basoma tana bave Tuvela selo mo ngani bitugwaji. nensene na lobaki wana Uliwimana kumesa. utemi na mesa Ulonda ni mundi mema ceremony. Mundi mema nge celebrate. unaendele papa Wota ile bien. tala papa Wapa kukwata kuchanta kune ndogoto. Chidu ndonde shwe. sema kaliolo boko pengwa te langa Bino uyeni byase biri kwata kuri ampo byase biri dito. ukosimba lipa na maboko mibale Sasa chema cha faka chichikala haji. loboko na mwasi za lazima Echina ni kuri mu mwabeto. izamo sala wati Nichikala ni kuri mu anijibe ni wo wela mukana ba kombla kafe. Kabere ke ndo mbale chana jo. Hadi wono kudokele no ha. soko melika kavera wana jena mnoko kusikia mka Hadi usino no kado mbata. uzonge na kichi kuno sambi Kuri yeni bena mchata to. oke na vero simi na maboko te Kuri musha mwabe. ukotika Ndio shala kudo kipepe basi bekane ni mako. sana nzamba kuzo yango Uliwele kala mfuko na ba kwambele uliwele ni mfuko ko ya. soki na saki uko chama na saki ki Na kuduja wewa uli kuonga mu mucho. Mwabu ni mungu baba sema tambukula batu na mani. Uli tete munde. Uli kumala mwakene bile ni manuwa. ese ba passer ba koisa na batu ete mitala malamu na motema ebondole lambo Kalibime le clair. buku eza polele Ulamali kitendo tulumulisha muntu to. bitokosambisa motu te Kitendo tulumulisha muntu to. tokosambisa motu te Muntu kayenda. mutu ye moko Muntu kayenda. mutu ye moko Uliwambula uduja. akomema alie Hakuona mungu mchimo mabobo huko. soki motema etinyo lia Yungo condamnation ngamba bali kimwanza mara mali kudito. soki oki etumbu kati nosali mabe kolia Ya polo mali ndio alihida. depola dokolia Kalibika mcho makai kwa reprocher. soki motema ezokoiso Uliko bali mamso pesa bali mokone sasa. okoki kovanda kolia Sasa ni disaka. elambo eza ese Bali mali ni disaka. akolia na Ni ese video ya disaka. kolia elambo na Sasa ese ni kama tulumulini. soki oki Ai esamba kama tumecho cha kuchekesha bantu. tokobangisa bato te Tulitule tutuhika tukobola. tokolia mpe miloko Tutumisha zambi. kumisansa Tulimba misambu. toyembi nzembo Misambu ni longa ya sensena. banzembo elambo Misambu minenga. basembo Niliba kutumisha na izaki. ya kumisansa Tutumisha mkalele. kumisi mokonzi Wabomu mwetu. mpona bomoko na biso Sensena bomu mwetu. elambo eza bomoko na biso
Tumanyeni Yesu na hingana. Tuyeba ke Yesu ko Oyo bakadongolola mwa. akeko bongise sika Kacha wa 3000 ans. utake na bibu Yesu meke cité mujulu. akeko sele ngumba na Cité lolo muite cité yo. engumbe le kibi ngumba Muso buri muita Tokyo. mboke le kito Muita Bruxelles. ele ki Bruxelles Muita Jebu. ele ki Jobu Muita Pékin. ele ki Pekin Muita Paris. ele ki Paris Ilimita biso kwa ya habla. ele ki mboka na samuki Ya habla hadi nufu. na mokili kufa Fasibizi. ni yibi Hadi bali makolo ho. apasi za Ya habla bali ndio ya mokili Kari pasi Yesu moya. pa Yesu ake Kiko etukutu ya. ye pa to ko Kiko ndio ya tanongolola. Eba keko bongo. Wamani hesa iko kumfudoka. bosala bo Ni kanisa saka sino haja. bako bokolia Unaweza kwa kumfudoka. bo kanisa ngai Faites ça en mémoire de moi. bosala bo pona bo kanisa Hesa iko kwa kumfudoka. bosala bo epo bo kanisa Tulituweza kwa kumfudoka Yesu. dosala pona bo kanisa Yesu Tukale tuweza bisamu ya Mungu. dosala kamba na Kwa mimi muso kwa kumesamu kale. bopana na ilambo Ulibule unité du Saint-Esprit. lakini bo mompo Hadi molimo de Saint-Esprit. naona ndiye lambo Yeye bana mwichi mawanyine. na mitaina Chele motema chilumbu ni mwana tomo biliso. na alika wanande mu Kristo Chele bwana ni mwile bilibi tusalisha kama kama. elambo esakisi Wofu kwa wetu. moko na biso Wewe msenti sana. ezana elambo Mtu ilangana mwabeo. tosanganya Atatu bila mubili wa mkane. tola zota Kwa moko masha mkane. Bila makila moko. Uduri adeni ni sanga. yana esi Adeni mimwemwa. Yana koseka. Adeni mimwemwa kutomino hasho wa mbogoso wa mba. onyo fugele siko Urusa nikile mkane wa mnyolo. ontonde mokoza lo Akari kumena kwa abanya. asima kamboli Kuma kama mkane. ego mokoza lo Saba mlimi kanene. samba sana biso Saba ni benesha. apambo na biso Saba ni shidila. Saba kulisa biso Saba ni tuwala. Saba kama biso Saba ikalene. samba sana biso Ulina na Yesu. na kwa na Yesu Dilolo. Yakakwata mwana wa zaki. apoko bakangaki mwana na nzala Kifomoni cha babumu kwa hata. bomaki bakanga Yesu. Wakimane ni bejiri ni kusoma kumesa. Yesu atebaki na bayekoli liboso na mesa Abachasha ni mubiji. Wakade jambi ni kani mwa imundama. Mubili wakafigi kwa mwanwe. Wakake. Kubimu unda yema kuto ibobe kwa mkena mwa mjulu. Nitalale ni etu ya kama neka kama ni mubili kulu. Tulinebo mbobu mwanelu tulimonto soria. Kala na wakati ikala netu. Wabutu bini wakaka mwe. Agasa gini na isa. tamba tonda kinisa Wakama ili bende na taiya. Wakama minama taiya. Beili bakangata. Bakama nyangana. Bakaja. Undonde. landisa Umane chanzo cha chamaga chilihe. tamboko na Walwela uye ni bihanse bingini bokuto. Akaja muhaka chilishapo. Yesu atambula. Mulondo wa vinyu wakasakidila nzambi. Twasakidila mukele mwa mutumbili wakana. Ndikutumbisha kusakidila mukele mwa wachishila. Mashadu humila. Dihadi haka machila bantu mabuwa mwishishila mibia. Twasakidila mukele mwa wetu. Kuja kuna wanapisa. Walupa mashila mwa imunda mwetu kulina na Yesu. Akaishikisha Yesu sakidila. Wakahabe ibe. Wakama nanga taino wabanyangana. Nunue. Wale chili mashanya ni humila. Akama chile matoma mwole mwishishila mibia. Haka nobu baka sakidila za. Boto mbili changa ni mukole ni mwenema mikala kuri Yesu. Mukele mwa mjulu maso mwenema luku seremoni wa lufu deme ni dibi gani mukele mwa wachishila. Ngadi mubini ngadi mashu mukele mwa wa. Wate chukale ne mwa mwa. Masha yuhumila kama chile matoma mwole mwishishila mibia. Kele mwa mtu kitoa sakidila. Tieni debe ni tumisho mukele mwa waka. Tosa kila zalo wa nyuma moto mino shila ndoa ngache na mbungana kama na mfumo kudi unshila mbungana wadi demo mbungana naso la tukuma na chenda na mbungana ya Yesu amen amen nango kulibatu mabuyu kulibakete biisha ma doktrine na mashila shila na bado masense adiba bila bantu ni sense na bado mo de dilo ati sense kuma na bado dilo Yesu akamweleza misamu yonse kwa kumvula misamu yonse même le matin même le soir dilo lukafu ye Lucas Yesu kafu tellement pressé beaucoup ya kufuni walika yu lama kajibito bahatuka mu muhita kwa Yeho mabwele de tamam sa nuru wasatsa uhatuka mu imamu sa kubishika obelo micha mama kuri bakamukwa na kwa mbele kadi nyedu fudo to mwana kutendele mu jet sama amututeje bitu ko ngoja satsa umene mukana ngamwa walika Dini mikila, wani manisha,
Ikla bongo mo kuda bari bari dici la ko bala ko bay su ne c'est pas tout la ça na ma bay surtout on peut lui mana le même de mon panel oui je vous entends maintenant isa bo ya ne sala sala kare ko sa bi adoration ne sa bi sala sala bi ko ha jaba wala bazimbu ya elam video tulino beleja tukeno ngo uteke bali badisha kumesa bantu ya kwa kama leo kali presse leo ndio ndo ndana na ndio mo kwa kwa mimi ndio kumesa kwa mambo ni na chukua kutembelea wala basre de badwe kuna mesa ya ndio mbali ya hilo mesa no usaka ngata onye otondi zamba mesa basre ya londa na bela lo tagila lo kuma tu ni kile ko kada mo ni kile voilà Aí, omela
mibale ndenge tomesana sawa kozala biteni mibale lelo ezaki kaka losambo moko